ól zong ibát mazé tokriban Butidongor hínti Mog dái goi de, tokriban 450 foijjonto armi endilla gorí maijjé de Mog bagire niyóc loito no de. Híndilla Mog bagir base zin asé, military te kobza goijjé de 564, 552, 564, 552. Inot mazé ARSA ye boro boro hátiyar ókkol estemal goijjé de yián tara dekké, yiánor zoriya tara dái goi zan basaibálla. Tokriban 170 zon foijjonto 29 tarikor din biyanna 5ta baze Bangladecor hé kule dái goi, hínti 37 zonore Bangladecor neja song ziba asé BGB ye hítarare dóri félaiye de yián hóboror mazé zana zar, hínti kuccu ARSAr manúic yó asé de yián zana zar. Aró kuccu Mog ek torofot mazé, endilla mane ki, cigin finci yuar ikká, miyu thongor ikká, daiye daiye ar kuccu Mog 60 zon foijjonto Bangladecor ikká dai goi, ar bordac gorí no fare de marare. Ibáre hoó de mara, kiyólla ARSAr uggwá to imani mara, uggwá to beimani mara. No buzó? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat ulama ikram, ronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loiyóre onorar hadem, onorar monti 485 nombor part loiyóre cumar óilam. Kuccu dorkari hóbor mar Hazrat ól. Yián mazé onorare Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog bagi loiyóre zong óiye de, ibát mazé manúic hodún foijjonto moijjé de, hon hon zagat mazé zong óiye de, hon hon tarikot. Igín hoó zaibo ar hodún zokom faiye Mog. Toi mar Hazrat ól, tokriban ar kuccu manúic 200 foijjonto, Teknafor hínti titai Mongdut foóñsar de héçe kuccu 25 zonor uore foijjonto manúic. Héçe bútore 23 zon foijjonto cóhid ói giyói, fanit mazé dhufiyóre, dhufi mori zagói de ín cóhid, ín cóhid listot mazé. Toi zin niki duwa ek górotte 11 zon foijjonto cóhid óiye Butiyanot. Te duwa manúic, uggwá boin, uggwá bái, duwa manúic baiccé Butiyanot. Toi mar Hazrat ól, tokriban 23 zon foijjonto cóhid óiye. Toi ehón onorare añí aziya aguti Arkanor hóbor hoi dahái. Ziba niki Rakhine, ziba terrorist appu asé, AA hoó de, Mog bagi hoó de eriya. Iba ehón tara nize baze yián hoó de ki, gone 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 ARSA loiyóre, añárar loiyóre lorai ókkol soille, zinot mane añárattú dagon foijje, lorai falai don foijje, donor uore mojbur ói gelam goi añára. Toi 2024 Septemberor tokriban 20 tarikot uggwá óiye zong, 21 tarikot uggwá, 22 tarikot uggwá. Toi ziba niki Arakan Rohingya Salvation Army loi óiye de zong ibát, Butidongot Mog bagi ziba niki asé, iba óiye de te base óiye de 564, 564, ar ekkán óiye de base 552, 552. Te inot mazé zobordos maramari óiyil. Tokriban Butidongot mazé duiyan base ot mazé. Ede liké de news ot mazé 70 zon foijjonto fi nahari jahannamot mazé foóñsi giyói, jahannamor giros boni giyói, jahannamor malik boni giyói. Tokriban Mog bagi zokom faiye de 76 zon foijjonto, beci mane ki zobordos zokom faiye, héçe bútore de kuccu no basibo de yián yó zana zar. Zobordos eke diger, eke diger maramari ónor zoriya Mog bagi loiyóre, ARSA loiyóre, 110 zon foijjonto Mog selfa durai gin, in óiye de dhorfun ókkol igin, dhorpok hoó de eriya Urdut mazé. Itara e dada iye de, mane ki indala urustul zohón marer ARSA ye, dad mare Butidongor ín tittí tái, bordac gorí nofarí. Mongdor uzu daigói zaga óilde Cigi Bin Ceyuwa de Meyu Thongor ikká da cúru goijjé de riya. Ar bordac gorí nofarí. Tará hoódde abballe ARSA hoódde indala kalla, hoódde indala kalla mare. Ziínolla ehón añárar zina marana do muckil ói giyói. Añára to dec azad gorí añára musibot loiyí fanor. Toi iín ói giyé de mamala ókkol onoráre fura detail hísafe hoi dahái di. Post añí onoráre show gorí, onorá post ódde foribe. Toi yar forettí mor hozrot ól aró kuccu Mog ek torafot mare, indala mane ki, Cigi Bin Ceyuwar ikká, Meyu Thongor ikká, daiye daiye aró kuccu Mog 60 zon foijjonto Bangladecor ikká daiye goi, ar bordac gorí nofaré de marare. Ibáre hoóde mara, kelle ARSAr uggúa to imani mara, uggúa to beimani mara. Nobuzó? Toi 60 zon foijjonto Bangladecor híkka daiye goi jan basabillai. Toi Bútidongor inti daiye de Mog bagi egin 110 zon, 60 zon. Toi onora hísab gorí dile 170 zon foijjonto, mane ki 29 tarikot mare, binna 5ta baze Bangladecot mare. Ítara ki ói giyói? Fara giyói. Toi yar forettí ARSAye Mog bagir ziín niki base ókkol asé, iínore ol zong ibát mare takriban Bútidongor hínti Mog daiye goi de, takriban ARSAr 500 foijjonto army indala gorí maijjé de Mog bagire niyóc loito no de. Híndala Mog bagir base ziín asé military te kobza goijjé de 564, 552, 564, 552. Iínot mare ARSAye boro boro hátiyar ókkol estemal goijjé de yián tara dekké, yiánor zoriya tara daiye goi jan basabillai. Takriban 170 zon foijjonto 29 tarikor din biyanna 5ta baze Bangladecor hé kule daiye goi, hínti 37 zonore Bangladecor neja song ziba asé BGB ye ítarare dóri felaiyé de yián hóborot mare zana zar, hínti kuccu ARSAr manúic yó asé de yián zana zar. Toi mor hozrot ól, iín óilde Mongdot mare zobordos mamala ziín óiye, 19 tarik, 20 tarik, 21 tarik, 22 tarik, zobordos mamala ókkol óiye. Mamala iín mare Mogor hálot dekó onora, Mog hondala hálotot mare. Toi Mog, mor hozrot ól, iín moijjé de moijjé, gaiyel óiye, ar mane ki, beggúnottú boro Mogor himmot ugan, lasot mare Bútidongottí basi, Mongdor ékule farai, Tambro, Laiya, saidor inti tite Bangladecor ékule farai dai goi, jan basabillai, héçe ammatta BGB ye tarare dóri felaiyé. 37 zon foijjonto dóijje. Toi onora buzi faror ARSAr kuwot hoddúr de yián. Toi onorare añí duijja ziín niki onorare hotá hoiyí, ar mane ki video, ar battery fura zagonor zoriya ar ziba niki camera asé iba, yián mare mazorot, tarfore ebbar mobile ot mare edit goron foijje, record goron foijje, mobile ot mare voice ókkol, noise ókkol beci aiye, yián mare mazorot, mor bái ókkol. Toi ehón Mog bagi fura toiyari gorí baze, hál loiyóre attack goríbillai. Zedún Rohingyatti hátiyaror party asé, party añí onorare hoi dilam. Toi hátiyaror party iín loiyóre attack goríbillai buli fura toiyarit mare Mog asé. Toi ehón añárattí buzan foribó de mor hozrot ól, Mog bagi ot fai giyói. Ehón añárattí military loiyóre fight goron foredde né, naki ARSA loi fight goron foredde? Eçé aziya arekkán odode hóbor, eçé aiccé de hóbor yián yó onorare añí zanai di. Hóbor yiánot mare takriban military loi Mog bagi loiyóre Mongdot mare air strike goijjé de military ye. Toi ziyán niki Y-12 jet fighter jet asé, Y-12, Y-12 riya jetor nam. Toi Nakaka nga hoódde zaga, yián mare Mongdo township ot mare. Híndala mane ki attack ókkol goijjé takriban 30 loitik 40 foijjonto. Héddur foijjonto bam ókkol félaiye, 9ta loitik 10ta foijjonto biyannar boktot mare. Toi héçe bútore mor hozorot ól, Mog hodún moijjé, hodún no more, aijjó yiánor akara no aiyé, yiánor report no aiyé, aile incállah onorare zana zaibo. Toi military to yate lagatar marer, onora dikor military to mar degin, odode tara, zin niki tarar zaga ókkolotti, tarar zaga ókkolotti tarate háli gori dibilam boijje, abba zaga in loibile, thósai marer. Mog ehón dui haçat fori giyói, ekolotti ARSA marer, okolotti military marer, majjotti. Toi te zin hozom goitto sar, hozom in gori no farer. Ehón time tatte ze dugun time Mongdot mare lager, he dugun time oinno zagat no lage, kiyólla oinno zagat mare tatte modot ókkol faiyé dé, Rohingyar kessú hátiyar partittú modot faiyé, ar kessú Rohingyar fuain ókkolore estemal goijjé, kessú mane ki Mog militarittú modot faiyé, yíanolla tará zoldi zanda lagai di faijjé, zoldi tará kamiyabi ói faijjé. Lekin Mongdot mare tará kamiyabi ói no farer. Yíanor mare onora dekór lagatar mar hár, lagatar marer iyóte mar hádde beci. Marer dé hom, ere bútore beci icca. Military 10 borat mare sair borat maijjé, dui borat ARSA ye maijjé Mogore. Te lekin ARSAr bútore yó cóhid ókkol óiye dé asé. Yar agottú onora Cómpiye zin asé, Cómpiye ne zin asé, ítara age Mog loiyóre alok state ói zaibo gilla buliyóre tará propaganda ókkol felaiyíl, protest ókkol goijjíl, onora hoi faro. Te aijja 29 tarikot mare tará ki goijjé, ekkán joint statement nilaiye, ziyán niki tará afosot mare mili giyé goi de yían, kessú añí onorare joint statement yían onorare ere daháiyum. Te ítara tar rasta nai, tará te rasta ibá uggwá asé dé, ui tará loiyóre miliyóre ducmonor mukabela mare tíyon, yían ekkán asé tar rasta, ar hono rasta nai. Te Mogor ehón plan óiye dé ki, ítara loiyóre Cín Lumiyo in loiyóre héndilla mane ki annokta ókkol galaiyé dé Bangladecor, Chottogramor, héndilla Bandarbanor, héndilla mane ki Nepalor, Indiyar, zin niki almost tarar hásé asé. Manúic inore tará ehón toiyari goijjé. Bicéc ítara ehón zibá niki lorai óibo, lorai ibá óibo dé Mongdor side ot mare óibo. Lekin military gone fatla dode gonda gonda hísabe pattern de cúru goijjé. Fura mane ki satellite loiyóre sar military, lekin Mogottú habar chance nai. Habar chance zatte asé te ta gore, kiyólla habar chance táke de hukumotottú. Hizbullattú habar chance nai, drone attack gori fare de. Zendilla mane ki Mog bagiye drone attack gorer. Héndilla mar bainol habar chance sorkarottú táke de. Te yíanolla buliyóre Mogottú habar chance nai permanent. Te ekkán zaile goi arekkán zu goribar e cokti ibá nai Mogottú. Te Mog hoiyo fare, Mog mane ki lorai ibát mare hissá loiye, tarar kessú apuna maincór modot loiyóre. Ere bútore kessú Rohingya jasus ókkol asé, kessú Rohingya dalal ókkol asé. Te ille miliyóre tará faida tuli duwa. Anyway, ehón añára Arkanor halotore buzibálla kucíc gorí. Arkanot mare ehón halot endilla halot, Mogottú lage de Arkanor zobin yían. Mogor final target óiye de Mongdo. Ítara takriban 17-anot mare state Hindi bútore ítara 10-cán foijjonto kobza goijjé, háttán foijjonto asé, Hindi bútore dhongiye kobza gorí felaiyé. Tar sóuan asé. Te ítarar main target óiye de honnán? Mongdo. Te Mongdot mare ítara fura kuwot estemal goijjé, estemal gorí baziyo ziti no fare. Truck loiyóre fura hátiyar ókkol ainné, héndilla tank ókkol military ttú hári loi felaiyé de, héndilla tank ókkol loiyóre mari saiyé, bout rokomor gorí saiyé, lekin tará kamiyabi no. Héçe bútore Mogor bútore ehón tinnúa group ói giyé goi. Uggwá group óiye de, zibá niki Moktob Bong asé, ibá, ar uggwá óiye de, zibá niki Temeningar group, ar uggwá óiye de, Cómpiye, Cómpiye Lumiyo ítarar group uggwá. Tinnúa group ehón ek boni bade. Ehón duwá group loiyóre fight goribo. Uggwá group óiye de Rohingyattú zedún hátiyaror party asé, héçe to hátiyaror party uggwá asé de ARSA. Te ARSAr babote tará nize ekrar gorer. Ar uggwá party asé de military, ze niki pure Borma koum. Te Borma koume to dode andadun firing ókkol tarar uore gorer. Te ítalla Mogor main plan óiye de Mongdore kobza goron, yíanolla ítara zedún gorí fare hén gorí kuwot, takot, cokti beggún estemal goribo. Lekin iyót ekkán sowal mar bainol, sowal ki for? Agar zodi Mongdore zodi tará azad gorí felaiyé de, Mongdore azad goijjé de óile te tarare añí onorare yar agote, bout agote hoiyé de asé. Kiyólla hóbor hoó de inor hono guarantee nai. Ehón edilla turon ar edilla ói zagói. Onorare yar age añí hoi deháilam, Moge agar Arkanore kobza gorí felaiyé de óileyo, lekin tarallai keñça hon bonibo, ARSA bonibo. ARSA hétto lóti kuwot boner. ARSAr kuwot hétto lóti boner. 500 fighter loiyóre hoçé 3-4 házar Mog tíya no fare hoilé onora bafo. 170 zon foijjonto félai diyé goi hoilé, Bangladecor BGBr hátot mare 30 házar zon foijjonto dóra háiye hoilé onora bafi so. Ítarar ki himmot? Ítarar himmot hoddúr bafo onora. No buzó, hoçé foóror faní, hoçé doriyar faní. Doriyar fanír mesal óiye de imandaror. Foóror fanír mesal óiye de kafer, kuffar, mucrik, fasek ókkolor. Toi mor báinol, mamala ibát takriban ARSA ye tarare kuwot banai ódde time to time zin niki maijjé. Onora video call híndilla deikkó. Lekin tará nize baze ekrar gorédde, ehón to añára to oinno hátiyaror partire zeddúr no dhorar, yáttu boro bec añárattú dhor lagedde hare, ARSA re. E añára hoiddé no, tará hoiddé. Tarár koume hoó hí gorédde. ARSA aijjó maijjé hoçé, ARSA to aijjó cúru goijjé dé. ARSAr torfottú ki hoór? Moge hoódde añára ready, toiyar, añára toiyar, añára manúic ókkolore yó háli gora báiye, añára zaga ókkol beggún set up goijjí, añára sirif yá cúru gorí. Yá tinnúa group uggúa ói baze, maribó de hare, military re de, ehón filhal maribó hare, ARSA re de, zedún hátiyaror party asé. Toi ziín niki añí duijjar bidiyot mara onoráre hoiyí báiyain, onorá apuna zagatte maro, muka ibá ar no faiba. Koumor dilore hásil goitto mone hoile, Allaré razi goitto mone hoódde óile, muka ibát mara onorá ar muka ibá ar no faiba, barbar no óibo muka. Hobar Allah taala tuáñrare muka diye, tarfore yó tuáñra sóiyi uore estemal no. Toi ehón Moge maribílla zaga ókkol háli gora baiye Rohingya ókkolore almost sora félaiye. Lekin Moge golti yián goredde dubara, foilla tarár kuwot beci ónor fore, fura hátiyar, fura fighter, hár ekkán jinis estemal gorónor fore, 500 freedom fighter loiyére tará tíya no fare de óile. Mar báiyain, iya 5000, 10,000 anok keéngori tíya faribó onorá hoó. Dáiye de, dáiye de, Butidongor inti Mongdor ikká dáiye goi de, bordac gorí no fare. Ine to mootore to dora de dora, lou dekíle dora de koum igín. Añára guru turu zora ói baze to aiyé di tará gusto magi billai. Mar báiyain. Anyway, te ehón filhal Mogolla keça foijjé de hon no ARSA. Lekin oinno tonzim aiyók goi no aiyók goi, ARSA hár boktot mare ummid, aca hár gore, Allar gore. Allah taala tarare hár boktot mare ki gore? Modot gore. Kiyólla tarar bútore hók asé, Allah taala hár fathot mare tarare modot der. Allah taala aró modot gorok tarare, Allah pake kuwot ata gorok, ducmonore hár boktot mare fel gorok, amin. ARSAre jit ata gorok, amin. Mar báiyain, yián kúcir hóbor Arkanot mare. Te ARSA Moge hoódde ki, añára toiyar, I am ready. ARSA hoódde ki, añára yó tuáñrar intezarot mare así de. Tuáñra hoótte aibi añárar ikká. Tuáñra to dáiyot goi de hodún Mog. Tuáñra to fálai dáiyot goi. Ebarot mare hono dáibi né tuáñra? Yára morot pendor hotá hoó tuáñra. Tuáñra to am pablik ókkolore bañdí rakí, ditenconot rakí, zulum goror, tiañ usul goror, fun goror, de tiañ lor, hoto rokomor zulum ókkol goror, tuáñrar has ókkol goror, abar mon mani goror. Ibá to morotor ham to no. Kintu híjara ókkole gore de. Yána tuáñra morotor hotá hoiyé diya. Yána mar báiyain. Itolla alhamdulillah, ARSAt mare Allah taala ye enen bahádur nojowan ókkol. Taajjub goríba onora, 40 bosór, 45 bosór, 50 bosór ze mujahidin uddá asé, alhamdulillah. Kiyólla goillé goi de? Sirif Allar loi didar óibilla, dini cók, Allar cók foida óiye de. Mar báiyain, mujahidinor mortabad onorare bout hoilam añí. Bas ekbar zodi cók foida óiye, bas tui kamiyabi. Duniyar mare yattú boro pobitro amol Allah subhanahu wa taalar kudrator nozorot asé honnán? Mar báiyain. Anyway, Allah taala hár boktot mare ARSA re modot ata gorok, amin, dua goríyon mar báiyain. Kela iya cúru óibo dua. Kiyólla, kel hoó de ibá, elan goríyore gore de ibá, kúci lage dua. Acanok ói zagói de ibá kúci no lage. No buzó? ARSA noile cóhid, noile gazi. Mog to táile yó jahannami, no táile yó jahannami de. Itar hono dam nai. No buzó? Uggwá cóor de kuttar dam asé, hítar dam nai. Kiyólla, cóor de kuttare sirif bodola diya bái baze Allah pake, kuntum turaba, itarare balu bana félaibo. Hátam. Lekin insanore círik goijjé de itarare Allah pake unlimited jahannamot mare dali. Kac aijja uggwá cóor bonitan, kutta bonitan, keén bála óito, aijja añár hisab noito hoiyére tara aras goribo. Time is over, time furai dibo. Itolla alhamdulillah, Allah pakor behénta cukuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Kuza sára, maga sára, Islamor maholot foida gora bái, musolmanor maindor fetot mare diye, alhamdulillah. Mar báiyain, imani dolot. Yián beci boro niyamot, mar hozrot ol, yiánore kodor goriyo. Toi iín óilde mar hozrot ol, Arkanor hóbor. Toi update or intezar goriba, halot beci, mane ki, mashallah, fura báiyain yó toiyar, Mog bagi yó toiyar. Lekin ehón tará to dui mikká fight goran forer, zendilla Israele Siriyat mariyo bombari gorer, Lebanonot mariyo, héndilla mane ki Gazat mariyo. Same, ekzone tin sair mikká marer, ehón Mog bagi hozom gori no farer de, gola mare keñça bazi giyé goi, bomi goriyo no farer, nilaile, foran yó nili dibi, bazi giyé de golar bútore. Mongdore kobza gori billai. Boro boro hóf ókkol dekí de. Ehón helicopter laiyóre military yó marer, onti ARSA yó marer. Mar báiyain. Tará to ARSA to añára yar agoti endilla kuwot to no dekí. Ebar añára ARSAr kuwot tará dekí, tará fura kuwot arekbar strong gori. Tará Rohingya ókkolor zagat mare háli gora bái, Rohingya ókkolor zagat kiyólla marer, Rohingya ókkolor gór bari borbad ói zagói fán. ARSA ye bewakufi ham no gore, ARSA ye public or zagat, civilians or zagat, maincór góror zagat honodin attack no gore. Ziín niki tará pahari elaka asé, moidani elaka asé, inot mare attack gore de, ziyanot mare cíkaiyo no fa. Onora buzi faijjó buli acá gorí, onorar bái Shabbir Ahmed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baki update or intezar goribe.